Sa giraray po, maugmang aga, banwaan ng Diyos. Ngunyan pong aldaw, nasa ika-22 na Domingo kita sa ordinaryong panahon, as in iuman ngunyan ang World Day of Prayer for the Great Care of Creation. Sa mga babasahon ngunyan, pinapagirumdum kita sa totoong pagsunod sa mga relihiyosong gawe nagikan sa sinsirong puso, as in naguutob kan mga tugon ng Diyos. Sa enot na babasahon, si Moises, inaapod kita na sunodon ang mga tugon kan Diyos bilang may maimbod na pagtubod sa iya. Si Santiago, iniimbitaran man kita na maging tagapamareta kan mga tataramon kan Diyos, bako sa ng mga tagadangog, kundi tagadarakan marhay na bareta. Si Jesus, inaagat kita na aramon kung ano ang mga intensyon sa likod kan sa tong mga gibo, kung ini malinig o bako. Maging bukas man lugod ang sa tong mga puso sa mahal na Diyos sa iyang daing sagkod na pagkamuot. Ang kagurangnan maimbod sa gabos na bagay. Ang misa po niya to ngunyan may intensyon pa salamat ninda Mr. and Mrs. Robert Rabacal and family, Mr. and Mrs. David Salamanca, asin sa kapahingaluan kang kalag ni Matthew Jr., and to all souls offered by Nati Luvidorial. Ang Santa Misa, pamamayuhan ka sa tong Parish Priest and Director, Reverendo Padre Joseph A. Salando. Matindog po ang gabos sa pagpuon kan banal na misa. Banal na banwaan ng Diyos, mag-awit asin magpasalamat, magsamba asin mag-omaw sa Diyos. Mag-awit asin magpasalamat, magsamba asin mag-omaw sa Diyos. Sa ngaran ka na maasin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya na sa Kristong kagurang natan pagkamot kan Diyos sa sinan pakisumaro kan Espiritu Santo mapasindo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako nyaton sa tong mga kasalan tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos sa makakamhan asin sa indo mga tugang tanagkasala ko nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang na ako ipamibi sa kagurang ng tang Diyos. Mayrak manlugod sa toon Diyos na makakaman, asin pakapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mo
mahera ka, kagurangnan, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kagurangnan, mahera ka. Kagurangnan, mahera ka. Murawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katoninongan, sa mga taong marahayan buot. Inoo maumika, rinurukyaw mika, sinasamba mi, ika pinapamurawi mika. Pinapasalamatan mi ika, hulikan dakula mong kamurawayan. Kagurang na Diyos sa deng langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurang na King Bugtong Hesu Kristo, kagurang na Diyos, Kordero kan Diyos, aki kan nama. Ika na nagpapana, kan mga kasalan, kan kinaban, kaheraki kami. Ika na nagpapara, kan mga kasalan, kan kinaban, ako ang sumong pagkimaherak. Ika na nagtutukaw sa tokan nama, kaheraki kami. Tay kasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan urog kalangkang. Yesu Kristo kaibakan, Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. O Diyos, in mga kabagsikan, na sa imo ang gabos na pinakamarhay, italanhok mo sa samong mga daghanan pagkamot sa imong ngaran, asin warasan na sa pag-uswag ning kabanalan ang mga marhay na bagay sa imong patalubuon, asin sa maigot na pagbantay ang mga pinatalubo sa imong atamanon. Huli kay Yesu Kristong kagurangnan niyamong sa imong aki, na kibamong nabubuhay si nagahade kasaro kan Espiritu Santo Dios sa gabos, na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Sa enot na babasahon, si Moises pinapagirumdom ang mga Israelita na sunodon ang mga tugon kan kagurangnan. Sa pagsunod kan mga tugon kan kagurangnan, tinatawan kitanin kadunongan asin buhay na daing kasagkoran. Himateon niya to ang enot na pagbasa. Pagbasa sa libro kan Deuteronomio. Sinabihan ni Moises ang mga tao, kuyugon nindo ang gabos na tugon, asin pagbuot na itinuktukdo ko. Tanganing mabuhay kamo, asin masadirihan nindo ang daga na itinatao sa indo, nin kagurangnan, ang Diyos kan sa indong ginikanan. Dain nindo pagdagdagan o pag-inaan ang mga ipinagbuot ko sa indo. Kuyugon nindo ang mga pagbuot nin kagurangnan na sa indong Diyos na itinao ko sa indo. Maimbod na utubon nindo iyan, asin iyan ang magpapahiling sa ibang nasyon kan sa indong kadunongan. Kung madawag nindo ang mga tugon na ini, masabi sinda, totoong madunong asin may pakasabot ang banwaan na ini. Ari na mapangyaring nasyon,
anigwa nin Diyos na harani sa iya, arog sa kagurangnan na satong Diyos, na harani na marahay sa sato, kung minaapod kita sa iya. Ari na mapangyaring nasyon anigwanin mga matanos na tugon, asin pagbuot, arog kan itinao ko sa indo, ngunyan na aldaw. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. kagurangnan, si Isay an maerok sa imong tolda. Kagurangnan, si Isay an maerok sa imong tolda. An makinuyog-kuyog sa Diyos sa gabos na bagay, asin nagigibo nin katanosan, asin nagtataram nin katotoohan, asin daay nagbabalubagi. Kagurangnan, si Isay an maerok sa imong tolda. Daay siya nagigibo nin maraot sa iyang katuod, ni nagdadara nin salang bareta dapit sa iyang kataig. Ikinakaungis niya ang mga isinisikwal nin Diyos, alagad ginagalangan niya ang mga may pagkatakot sa kagurangnan. Kagurangnan, si Isay an maerok sa imong tolda. Daay siya nagpapautang ni may patubo, asin daay siya nagpapasuhol tumang sa mayo nin sala. Ang nagigibo kan mga bagay na ini, daay nanggad matatanyog. Kagurangnan, si Isay an maerok sa imong tolda. Sa ikaduwang babasahon, pinapagirumdum sa tuya, nagabos na marhay, asin perpektong regalo, hali sa kagurangnan. Kugusuntaan sa iyang tataramon, asin mga gibo, asin mamuot sa mga nangangaipo, tanganing papagdanayon niya to ang pagiging maimbod sa kagurangnan. Ang ikaduwang pagbasa. Pagbasa sa surat ni Santiago. Namumutan kong mga tugang, ang lambang balaog na marahay, asin ang lambang tunay na regalo gikan sa langit, hali sa Ama na kaglalang kang gabos na liwanag sa langit. Sa iya mayo ning pagliwat o anino ning pagbabago. Ang kabutan niya linalang niya kita sa paagi kang tataramo ning katotoohan, tanganing kita an maging urog sa gabos niyang linalang. Mahuyong ako unindo ang tataramon na itinanom ni Diyos sa indong mga puso. Huli tayo iyan ang maligtas sa indo. Bako sanang dagugunindo ang tataramon ng Diyos, kundi gibuhon. Takundae, kamuman sana ang nagdadaya sa sadiri nindo. Sa Diyos Ama, an malinig sa kamayong digtang pagkamakini Diyos, iyo ini, an pagtabang sa mga ilo, asin sa mga babaeng balo, sa saindang kasakitan, dangan ang pag-ingat sa sadiri, na dae madigtaan kang kinaban. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Alleluia, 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 Alleluia. Alleluia, Alleluia. Ang kagurangnan mapasindo. Asin sa imong espiritu. Pagrukyaw kan ebanghelyo na sinurat ni San Marcos. Nagkapirang Fariseo asin paratukdo kan katugunan na hali pa sa Jerusalem ang nagtiripon sa palibot ni Jesus. Namasdan ninda na ang nagkapira sa mga disipulo ni Jesus
nagkakakan na maatian kamot. Dai, sinda naghanaw, nin kamot bago, magkakan. Ulitan mga Fariseo, asinan mga tao, nagsusunod sa mga itinukdo kaito, kan mga ginikanan. Dai, minakakan sagkod na dai maghanaw, nin kamot, ni minakakan, nin ano manahali sa saudan, na dai ngo na hugasan. Dakol pang mga pagsunod-sunod doon ang inuutob ninda arog kan paghugas nin mga tasa, koron, bronseng bangko sa kahigdaan. Kaya inapot si Jesus kan mga Fariseo asin kan mga paratukdo kan katugunan. Tadaw tadai sinusunod kan mga disipulo mo ang mga katukduan na hali pa sa satong mga ginikanan, kundi minakakan sindang maati ang mga kamot. Nagsimbag si Jesus. Tama ng gadan sinabi ni Propeta Isaías, dapit sa sindong mga parasaginsagin kan isinurat niya ini. Inumaw ako kan mga taong ini kan sindang oso alagad harayo sa ko an sindang puso. An pagsamba ninda sa ko, mayo ninhalaga, ulit ay tinutokdo ninda bilang doktrina. Mga pagbuot nin mga tawos sana. Nagsabi pa si Jesus, isinisikwal nindo ang tugon nin Diyos, asin kinukuyog ang mga katukdoan nin mga tao. Pinaranigiraray ni Jesus ang mga tao dangan sinabihan, danguga sa kasabotan nindo, gabos na sasabiyon ko sa indo. Bakong ang minalaog sa nguso kan tao, nakakapaati, sa iya sa tubang nin Diyos, kundi ang minalawas sa iya. Ulita hali sa loog, sa puso nin tao minagikan ang mga maraot na kaisipan, imoralidad, paghabon, paggadan, panambay, pagkaara, katampalasan, pandaya, kadustaan, pagkauri, chismis, kapaabaw-abawan, dangan, kalulungan. Ining mga karatan nagikan sa puso kan tao, iyo ang nakakapaati sa iya. An marhay na bareta kan sa tong kaligtasan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Viva la Virgen! Parakpakan tapon mal na ina. Diyos maray na aldaw po sa inyo mga tugang. Welcome po, maugmang pag-abot sa harong nin mahal na ina, Nuestra Señora de Salvacion. Dikit na paghurup-hurup sa mga binasa, asin pangduwa, babasahon ko ang mensahe kan sa tuyang namumutan na obispo, digdi sa Diocese ni Legazpi, manungod sa taon na ini nin pangataman. Enot manungod sa binasa, pinapagirumdumon kita na atamanon ta an sa tuyang puso. Sa pisikal ngani na pamumuhay ta, kaya po ang atamanon ang puso ta, tanganing de kita maghelang sa puso. Pero igwapang na mas hararom asin importante kaiyan ang pangataman sa puso bilang ginigikanan ning gabos na pwede tang gibuhon maraot man o marhay. Kaya tinataram ni Jesus na ang gabos minagikan sa puso, mga kaisipan niya to minagikan sa puso. Kaya paghinguwahon na ang linalaog sa puso, marhay. Marhay na mga pagmawot, marhay na kaisipan. Kung igwang maraot sa puso, kaipuhan linigan. Paano? Sa paagikan tataramon ng Diyos na naglilinig, pagibukan sa iyang mga tugon, dahil sinadinadangog kundi ginigibo. Inigabos, nagpaparahay sa puso, naglilinig sa puso, tanganing ang puso na ini, maging kaagid kan puso ng Diyos, mamumuton, nagmamangno. Sa siring, may sasabuhay tan tinaram, kan mga binasa ngunyan, na ang tunay na relihiyon o pag sa Diyos, iyo si pag-ataman, pagmangno, sa mga kasaradayan. Asin pag-iingat, nakita dai maatian kan kasalan. So iyan ang relihiyon dahil ang relihiyon sarong paagi nin pag-ataman nin relasyon sa Diyos. Ang relasyon na ini marhay kung kita nagdadangog asin nagsusunod kan sa iyang tugon, kan sa iyang tataramon.
Kaya ini mga tugang pagirumdom sa to, lalo na ngunyan na Domingo, sa liwanag kan mga binasa na nadangog ta. Ang ikaduwang parte, iyo ang minsay kan sa tuyang obispo. Basahan ko po yun mga 10 minutes man po ino. Simbahanin mga katiwala, nangangataman na mamahala. Surat pastoral para sa 2025 taon nin pamamahala sa diocese. Minsan, 2024 pa sa nangunyan, pero piglalansarta na po ang Year of Stewardship. Namumutan ng mga tugang ki Kristo. Sa pagpadagos niya to kan sa tong pagbaklay, pasiring sa hubileo, kan sa tong diocese, sa maabot na 2026. Maugmang ipinapayag ko sa surat na ini ang nagdadangadang na 2025 taon nin pamamahala. Ini nangangapudan sa to na sa hararom na pagdusay kan sa diri bilang mga responsableng parataman asin tagapamahala na pinagkatiwalaan kan mga mahalagang regalo nin Diyos. Ang pagbukas kining taon nin pamamahala kasabay kan pagpuon kan season of creation, ang panahon na itinalaan sa pag-ataman kan komunyatong eerokan. Ang paglansar kay ni gigibuhon sa laog kan Santa Misa sa kapiyasan ni San Gregorio Magno, ang ikaduwang patron kan sa tuyang diocese sa Albay Cathedral sa Septyembre 3, 2024, alas 5:30 nin hapon. Sinasadol ko ang gabos na parokya na magibuman nin sa diring seremonya nin paglansar sa mga masunod na aldaw, tanganing ang gabos sa satuyang diocese magkaigwan din tamang pakasabot asin mag-ayon sa mahalagang inisyatibong ini. Ang selebrasyon panginginotan kan Diocesan Commission on Temporalities na magiya sa to manungod sa malain-lain na aspekto kan pamamahala sa paghanda kan sa tong mga puso asin isip para sa hubileo. Ang kabilugan kan sa tong tema, simbahanin mga katiwala, nangangatama na mamahala, minaaningal kan mga tataramon ni San Pedro, ang lambang tao na tinawan kan balaog nin Diyos, dapat gamiton iyan para sa karahayan kan kapwa, bilang mga namamahala kan manlain-lain na biyaya nin Diyos. Ipinapagirumdum kay na ang pamamahala bako basta sa ng katungdan, alagad sarong kasimbagan sa grasya na sa tong inako. Inaapudan kitang maging dayupot na para pamahala, nagmamakulog sa mga regalo ng Diyos na ipinaniwala sa to asing gamiton ini sa paglingkod sa kapwa. Sa kapinuunan, ipinaniwala sa tao kan kaglalang ang pangataman sa gabos na linalang. Sa Henesis, sa libro ni Henesis, Kapitulo 2, versikulo 15, nababasa niya to. Ibinugtak nin kagurang ng Diyos ang tao sa tatamnan nin Eden, tanganing pangatamanon asin bantayan ini. Inapudan kita na maging paraataman, bako sa nakan kapalibutan, alagad sa gabos na mga aspekto kan sa tong buhay, kasabay ang ekonomiya, salud, teknolohiya, asin kultura. Ang sa tong pamamahala, sarong panalmingan kan sa tong pagpasalamat, asin paggalang sa satong kaglalang, asin ini minasadol sa to na maghiro, na may kadunungan, pagmakulog, asin katanosan. Bilang mga namamahala, inaapudan man kitang maging mahigos, asin responsable. Aram na kita ang nagsisimbag sa mga ginibo niyato sa gabos na ipinaniwala sa to. Siring na sinabi ni Jesus sa Ebanghelyo ni Lucas, si Isayan maimbod, asin madunong na surugoon, siya itong ibubugtak kan siyang kagurangnan na mamahala kan ibang mga surugoon asin marasyon sa indaning kakanon sa oras nin pagkakan. Palada ng siring na surugoon na maabutan na nag-uutob kan trabahong itinaosiya pagpuli kan kagurangnan niya. Sa katotoohan sinasabihan ko kamo, ang surugo na iyan, pamamahalaon kan kagurangnan niya, kan gabos, narugaring kaini. Ang taon in pamamahala, minaalok sa to na paurugon ining tulong tema, konbersyon kan puso, ararom na pagmakulog, asin pakiras sa responsibilidad. Ang mga temang ini magiya sa to sa paghimo nin mga programa sa laog kan taon.
Mapagirumdom sa to na ang pamamahala bako sa ng pagmaniobra kan mga rekurso alagad sa pagbago kan sa tong mga puso, pagpararom kan sa tong pagmakulog sa gabos na linalang, asin pakiras sa mga katungdan sa laog kan sa tong mga komunidad. Enot, konbersyon kan puso. Ang pangapodan sa pamamahala, minapoon sa konbersyon kan mga puso. Inaalok kitang talikdan ang pagka makasadiri asin daing pakilabot, asin kuguson ang espiritu ning karigonan asin responsabilidad. Ang konbersyon iyo ang patugmadan kan tunay na pamamahala dahil sa minapamugtak inis sa satong mga puso susog sa kabutan ning Dios asin minabukas para sa to kan mga pangangaipo ning kapwa. Kadua, hararom na pagmakulog, compassion. Ang pamamahala nakagamot sa pagkamot asin pagkairak sa gabos na linalang. Siring na ang pagkamot ning Dios, nakakaabot sa lambang runa ning kinaban, siring man ang sa tong pangataman asin pagmakulog, malabawan lugod ang sa diri sa ng mga pangangaipo, tanganing inoton ang karahayan kan kagabsan, lalo na ang mga duka, mga nasalaylayan na sinan kinaban na nagaagrangay na sato. Sa Laudato Si asin Laudate Deum si Papa Francisco, nagsadol sa to na surugon ang maluluya, tao man, ibang mga linalang sa daga o ekolohiya. Sa satong pagmakulog, nagigikitang tunay na paramahala kan mga grasya ng Diyos sa pagpadagos kan pagpatubang kan gabos na may buhay. Pakihiras sa responsibilidad, co-responsibility. Ang pamamahala sa rong pagiras sa responsibilidad na minamidbid kan pagkadurugtong-dugtong kan buhay ning gabos na linalang. Susog sa katakduan ni Papa Francisco, manungod sa kabilugan kan ekolohiya asin sa pagsimbag sa siyang pangapodan na maging sinodal, nasasabutan niya to na ang gabos may koneksyon sa lambang sero. Ang satong mga gawi may epekto bako sa ibang tao, bako sa ibang tao alagad siring man sa mga hayop, mga tinanom masin kapalibutan. Ang pamamahala na itiniwala sa to sa libro nin Genesis, day minatugot nin eksploitasyon. Alagad, minaapod sa to sa responsabling pagpalakaw sa gabos na regalo nin Diyos. Sa pagtarabangan niya to, sa pagmakulog sa gabos na linalang, pinapasiguro niya to na ang kinaban na nagtatabang sa gabos na may buhay, magdadanay para sa maabot pang mga kapag-arakian. Ang sa tong pamamahala, dapat magmangno sa tamang balanse na nagpapadanay sa katauhan asin kapalibutan. Kung siring inapodan kita, nakuguson ang sa tong responsibilidad asin makisumaro sa pag-ataman kan gabos na linalang. Sa pagmangno sa mga rekurso asin sa paghimo ning sarong matanos asin pantay-pantay na sosyudad. 5 aspeto kan pamamahala. Nagkakagawan ni malain-lain na inisyatibo sa bilog na taon ng pamamahala manungod sa mga aspeto kan kapalibutan, ekonomiya, salud, teknolohiya, asin kultura. Tatabangan kita kan mga inisyatibo na ipamuhay ang pangapodan sa to sa mga paaging praktikal asin makahulugan. Pamamahala sa kapalibutan. Mapagirumdum inik sa to kan sa tong responsibilidad na tamanon ang kinaban. Sa paginin pamibi, dialogo asin gibo, magingo kitang surgoon an sa tong kapalibutan, an pagpadanay kaini, asin sa tong malampasan ang mga epekto kan pagpaburubago kan panahon. Pamamahala sa ekonomiya. Maapod ini sa to sa malinaw asin silag na kwentada kan gabos na manunungod sa kwarta asin an matanos na pagmaniobra kan mga rekurso. Sa pagkugos kan mga matanos na prinsipyo kan pamamahalang pinansyal, pinapasiguro niya to ang tamang paggamit kan sa tong mga rekurso susog sa Kristiyanong pamumuhay asin sa mga katukduan kan simbahan. Pamamahala sa salud. Mapasiguro ini kan mga paagi pasiring sa marhay na pangataman kan salud, lalo na itong mga maluluyang kaayon sa komunidad. Pinapagirumdum kita ang sa tong hawak, mga templo kan Espiritu Santo. Kaya may katungdan kita na tamanon ang sa tong salud, siring man ang salud kan iba.
pamamahala sa teknolohiya. Inimagiya sa to sa responsableng paggamit kan teknolohiya na magsararo sa gabos asin mga modernong instrumento gabos magamit para sa karahayan. Pamamahala sa kultura. Ini matabang sa to sa pagpadanay asin pagselebrar kan kayamanan kan sa tong kultura. Minamidbid kan magagayon niya tong kaugalian asin kasaysayan bilang mga regalo sa to na dapat ipag-ugma asin ipamana sa maabot na henerasyon. Sa pagpuon kan pamamahala, ginigirumdum niya to na day kita nagsusolo. Inaantabayan kita kan Espiritu Santo na minapakusog sa to na maging dayupot na mga parapamahala kan mga regalo nin Diyos. Idusay niya to sa tong mga paghinguwa sa mamumuto na pagsurog ni Santa Maria, Nuestra Señora de Salvacion. Siya sa tong patrono asin giya, padagos na nagpipintakasi para sa to. Minasadol sa to na maging dayupot na mga parapamahala kan gabos na ipinagkatiwala sa satong pangataman. Sinasadol ko kamo gabos na kuguson ining taon sa espiritu nin pagtubod, paglaom asin pagkamot. Magtarabang kita bilang mga parapamahala kan malinlain na balawg nin Diyos. Aramon na ang gabos niya tong paginguwa minsan gura no kasadit nakakatabang sa pagtugdas kan kadean nin Diyos. Lugod pa man pag-abot kan aldaw, madangog niya to ang kagurangnan na nagsasabi, tama ang ginibo, marhay asin maimbod na surugoon. Naging maimbod ka sa kadikit, kaya gigibuon ta kang parapamahala nindakol. Madya asin makisumaro ka sa kaugmahan ko. Bindusyonan lugod kamo asin giyanin Diyos sa satong sararong pagbaklay sa taon nin pamamahala. Sa katuninungan na minabugkos sa Togabos, Monsignor Joel Z. Bailon, Didi Obispo, kan Legazpi. Magpayag po kita kan sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako Sa sarong Diyos amang makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin day nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Jesu Kristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namundag gikan sa Ama bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang saro sa pagka-Diyos sa Ama. Huli sa iyan nagkaigwakan gabos, huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan. Asin nani laman huli kan Espiritu Santo kay Virhen Maria, asin nani tao. Ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato, nagtios sagkod sa kagadanan asin ilinubong, asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit. Nagutukaw sa to kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, an sa iyang kahadean daing kataposan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaunin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kaibakan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasailan, asin naghahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. dahil kauluganan sa tuyang pagsamba kung iniday maghali sa bulanos na puso. Ngunyan, mamibig kita sa Diyos na lalangon niya sa to ang malinig na puso asin pusog na espiritu. Sabiyon ta kagurangnan ninanyugaan sa mong pabibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga pamayokan simbahan, danay na antabayan kan liwanag kan ebanghelyo sa saindang mga programa, asin mga aktibidad, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pabibi.
Tanganing dai kita magpirong kan sa tuyang mga mata sa mga tunay na pangangaipon nin mga dukha sa satuyang mga komunidad. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan na ninyogan sa mong pamibi. Tanganing makagamiaw kita na ang tunay na sukulan sa pag-utob kan kabutan kan Diyos, yaon sa satuyang pakikipagkapwa. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan na ninyogan sa mong pamibi. Tanganing ang satuyang mga kaakian magsarig sa Diyos bilang giya asin tabang sa saindang pag-adal, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan na ninyogan sa mong pamibi. Tanganing ang mga tugang niya tong gadana, daraan tanda kan pagtubod, magkamit kan kapahingaloan ki Kristo sagkod paman, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan na ninyogan sa mong pamibi. Langit no na malalangas sa mo ang pusong dalisay tanganing kamutan na singgalangan niya mo ang sumuyang kapwa sa napadangat mo huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sa ko, asinan sindong atang mga kumalugod, kan Diyos samang makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan ang banal na pagdulot, danay na magtaos sa mo, kan nakakaligtas na bendisyon. Tanganing ang ginigibo sa misteryo, mahaman sa kabagsikan, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. itaasan mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas, na danay asin minsan saan magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakaman na ding kasagkoran. Ginibo mo ang gabos na sangkap kan kinaban, asin hinusay ang mga paliwat-liwat kan mga panahon. Alagad ang tao hinimo mo sa ladawon mo, asin ipinasakop siya ang gabos na ngangalasan kan mga bagay. Tanganing siring sa namamahala, maging kagurangnan kan gabos mong linalang, asin sa tubang kandarakula mong gibo, padagos na mag-umaw sa imo, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Kaya kaiba kan gabos na Angeles, kami nag-uumaw sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon. Langit asin daga, panokan sa imong kamurawayan. Hosanna, Hosanna, sa kaitaasan. Hosanna, sa kaitaasan. Nananina
Hosanna sa kaitaasan. Hosanna sa kaitaasan. Maluhod po. Kagurangnan ikananggadan banal, burabo din gabos ng kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ang bon, kan sa imong espirito. Tanganing para sa mo, maginhawa kasindugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Cristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sa God sa pasyon. Nagkwa siya ng tinapay asin pagpasalamat, binaakini asin tinaos sa iyong mga disipulos na ansabi, Magako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkanyamaning kali sa singgiraray, pagpasalamat sa imo, tinaos sa siyang mga disipulos nan sabi, Magako kamugabos sa sin maginom kaini, tainian kalis kan sa kuyang duko, kan bago asin danay na tipan, napapabulosan para sindo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, Idi pag-ibunin do sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Si Kristo nagadan. Si Kristo na buhay liwat. Si Kristo, mabalik giraray. Kaya kami na nagroromdom kan siyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asing kalis sing kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagarang na kaming nagpapakinabang kan hawak kasin dugo ni Kristo. Pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan, an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong obispo, si Joel asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherakan sa mong mga tugang na nagturog, sa paglaom kan pagkabuhay liwat asin gabos na mga gadan. Dangan ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos na mimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria, Birhen na ina ni Diyos, kay ba ni San Jose sa iyang esposo, kay ba kan mga banal na apostoles sa singgabos na santos, na kay to pa nakapagay-gaya sa imo. Magkanigong maging kay raskan buhay na din kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki imong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na togo na sin pinatuod, kan Diyos no nakagalian nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo na yaong ka sa langit, Pabanalon ng ngaran mo, magdatungan kadean mo, mangyari ang buot mo sa dagat, ninsiring sa langit, an sa mong kakanon sa arwal daw,
itao mo sa yang unyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asinare kami pagdarasa sugod, kundi agawa kami sa maraot. Agaw kami sa gabos sa maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak. Magindanay na talingkas sa kasalan na sinmanligtas sa gabos ng kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan mogmang paglao masin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Kahadean, asinan kapangyarihan, siringman ang kamurawayan, sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sindo, ang sikong katuninongan itinataw ko sindo. Ari pagilngan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin pa pagkanigo na siya mapatuninong asin magkaburunyog susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapasindo gabos. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan kamo kan tandaan ng katuninongan. Peace. O kagurangnan, nin katong ninongan. Uyan, Kordero kan Diyos, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinamban, paladanan mga inapod sa pamanggikan, Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asin ang sakong kalag mauumayan.
Mamibi kita. Kagurangnan kaming nabasog kan tinapay, nin langit non na lamesa nagaarang, na parigunon ang samong mga puso, kay ning kakano nin pagkamot, sagkod na magsibot kami sa paglingkod sa imo, sa samong mga kapwa, huli ki Kristo, samong kagurangnan. Amen. Salve Regina, in hac lacrimarum vade, ia ergo advocata nostra, illos tuos, misericordiae oculos, ad nos converte, et eso benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilio ostende. O clemens, O pia, O dulcis, Virgo Maria, ora pro nobis sancta Dei genitrix, O dignibus amor promissionibus Christi, oremus, omnipotens sempiterni Deus, qui gloriosi Virginis Matris Mariae corpusit animam, ut dignum Filii Tui habitaculum efecemeretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, Daud cuius commemoratione leitamur, eius pia intercessione ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Divinum auxilium magnat semper nobiscum. Pagbindisyon sa mga rosaryo, imahen, asin iba pang gamit sa pagdebosyon. Pakilawas po. Mamibi kita. Makakamhan na sinding kasagkorang Diyos na day kami pinagbawalan sa pag-ukit o pagpintan ng mga kaagid kan simong mabanal, tanganing sa kada paghiling misinda kan simong mamata, asin hawak magirumduman mi, ang sindang mga banal na buhay, asin pasaringan, ang sindang mga halimbawa. Lugod na pagkanigon mo, na bindisyonan na sin pabanala, ining mga sakramental na mga ondra kan sa imong bugtong na aki, ang mahal na ina, ang sin gabos na mga banal. Itaw mo sa gabos na minatubang asin minagalang na panon ng debosyon, sa senda, ang biyaya sa buhay na ini, asin din katapusan na kamurawain sa buhay na maabot. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw tabi. Enot po ang pagwirik sa pagbindisyon kan mga rosaryo, gigibuhon po, katapos po kan final blessing. Madyan po, sa may tangod nindo, kaya day nakamo po maghiro o magluwas dyan sa tukawan po nindo. Hanggang dyan po sa likod. Pangdawa po sa mga kaabot pa sana, nangangipunin CR o taod-taod. Ang CR po, sarado po digdi sa may simbahan, pero bukas po dyan sa baba, sa may pasalubong center. Harani po dyan sa may parking. Pangtulo po, mga anunsyo sa maabot na September 1, ang ngunyan na Domingo. Pupunan ngunyan ang Christian Life Program kan Couples for Christ sa Lourdes Chapel, alauna nin hapon. Alauna, imedya nin hapon ngunyan na aldaw. Pangduwa po, ang para sa mga
parishioners, orog na mga naglilingkod sa manlain-lain na organization, sigwa po kita, day padigdi na kaag, nin formation program, formation session, manungod, can care for creation, season of creation sa maabot pong Sabado, September 7. Aga po, alas 8:30, mapuon, ang matao po nin formation si Father Rex Paul Arjona. Hanggang pang-udto po ini. Salamat po sa indo. Sa mga once a year po, lalo na minadigdi, maawat mi kamong baritaan na naghihinguwa po kita digdi na mapakaray po ining simbahan. Kung nahiling po nindo, may mga bagong tukawan, papakaray ta po ining retablo, ining altar, kasingunyan, na mauran, depisil, sadit ang simbahan, dahil kitang masyadong masisirungan, nagtuturo na digdi sa laog. So, mapatabang po ako sa indo na mapakaray po ining harong nin mahal na ina. Kadakot po pong pakaray yung digdi. Asin, makakatabang po kamo sa paginin pagtao. Siyempre, kung ano man na biyaya na tinosin do nin mahal na Diyos, ihiras nindo. O kaya kung once a year kamo, medyo, para dahil nindo para perminindong marumduman ang harong nin mahal na ina. Igwa po digdi nin alkansya, ining koron, balunon nindo pa uli. Next year, pagbalik po nindo, darahon po nindo girari digdi ang koron. Igwang laog. So, mauro alkansya po kamo para sa harong nin mahal na ina. Pag igwa po baga kita pipatugdok, tigtitipunan tayo yan. Kaya kita bilang sarong pamilya nin Diyos, mga aki man ni ina, pagtarabangan tapo ini. So, mahulog-hulog po kamo sa bilog na taon, dahil ni dumaririparong napapano na po palan ini. Kaya pag magbalik ka mo digdi, sigurado, igwa po kamong babaluno na pasalubong para sa harong nin mahal na ina. Gagamiton ta po ini sa mga pagpakaray po digdi sa harong niya. Available man po ang mga souvenir shirts, as in mga images nin mahal na ina, Our Lady of Salvation na pinagibo po mismo kan santuaryo niya to digdi. So, diyan po yan, available sa souvenir shop, as in ang alkansya, available po digdi sa opisina. Salamat tabi sa indo. Matindog na kita. An kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Sa mga pamibi ni Santa Maring Birhen, Nuestra Señora de Salvacion, bendisyonan kamo nin Diyos na makakaman, Anama, asinanaki, pati ng Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katoninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Viva Nuestra Señora de Salvacion! Viva! Viva la Virgen! Viva! Parakpakan tapon, mahal na ina.